Yn ystod y pythownos diwethaf, dyn ni wedi gweld y pris a mwyn yn y farchnad yn fod yn weddol sefydlog. Mae hwn yn dod yn ystod y cyfnod y Pasg pryd yn y traddodiadol dyn ni wedi gweld bod y galw amdano cynnyrch yn cynyddu. Yn symud mlaen, mae beth sy'n mynd i ddigwydd gyda'r restrictions mynd i fod yn hanfodol bwysig i ni o ran prisiau am y flwyddyn. Gyda y marchnadodd sydd gyda ni yn y wlad yma ac hefyd yn Ffrainc yn Almaen ar y funud ar lockdown, os mae'r restrictions yma yn cael ei codi, mae hwnna'n mynd i fod yn bwysig iawn i ni yn ystod y flwyddyn a prisiau dyn ni disgwyl gweld yn y farchnad. Yn ymffodus, yn dod i cyd-geidion, dyn ni wedi gweld bod y pris am gwartheg dethol a hefyd am gwartheg difa wedi cwympo yn ystod y pythownos diwethaf. Mae hwnnw'n dod o achos mae'r proseswyr gyda'r sialens o carcass balance ar y funud, gyda llawer fwy o gig yn mynd mewn i briw gig, a hefyd bod y sector food service ddim ar agor a mae hwnnw'n tueddu cymeryd y darnau fwy o drud o'r carcass.